Science. Myself Deepa Seth. Today we are going to discuss another qualitative property, depression in freezing point. Now before starting it, I am taking one more example. You use water as a coolant in car radiators because water has high specific heat. It is ideal to use as a coolant. But what happens if you go in hilly areas in winters? Water will freeze. To avoid this, what you are going to do? We add ethylene glycol, which is used as anti-freeze liquid. वो वाटर के फ्रीजिंग पॉइंट को डिक्रीज कर देगा, जिससे वाटर आपका फ्रीज नहीं होगा एंड इट कैन बी यूज्ड एज अ कूलेंट. नाउ वी विल सी व्हाई इट हैपेंस सो. तो उसके लिए पहले हमें पता होना चाहिए व्हाट इज फ्रीजिंग पॉइंट. फ्रीजिंग पॉइंट, it is the temperature at which liquid state and solid state have same vapor pressure. Here, अगर मैं pure solvent में non volatile solute मिला दूँ, what will happen? उसका vapor pressure low हो जाएगा and this we have already discussed in previous video. Now, due to this lowering of vapor pressure, freezing point will decrease and this is called depression in freezing point. This can be depicted in this graph. Vapor pressure versus temperature. Here, for a pure solvent, when we decrease temperature up to this point, it exists as liquid and then it becomes solid, and this is vapor pressure. And this particular temperature is known as freezing point of pure solvent. Now I add a non-volatile solute and its vapor pressure decreases. So it will take more time to solidify. And at this point, both liquid and solid state of solution coexist. And this is called freezing point of solution. Now, this difference between TF naught and TF is called depression in freezing point and it is represented by delta TF. From the graph we can say delta TF is directly proportional to delta P, difference in vapor pressure. And we know that from Raoult's law, lowering of vapor pressure is directly proportional to mole fraction of solute, or we can say on combining these two, delta TF is directly proportional to mole fraction of solute. Delta TF equals to proportionality constant into XP. Now we know that mole fraction equals to number of moles of component upon total number of moles of all the components, that is solute and solvent. So here we have delta TF is equal to K upon NB upon NA. Delta TF is equal to K NB upon NA. Now, I can neglect NB in the denominator as for a dilute solution, number of moles of solute is very less than number of moles of solvent. So, we have delta TF is equal to proportionality constant into, instead of number of moles of B, I have written weight of solute upon molar mass of solute, and instead of Na, I have written weight of solvent upon molar mass of solvent. Now, since molar mass of solvent is constant, I have
multiply या product of K and MA has been taken as capital K. So it has become K into WB upon MB into 1 upon WA. But we find that to dissolve solute in 1 gram of solvent is difficult task. So we take 1000 gram of weight of solvent. Here we have delta TF is equal to KWB upon MB into 1000 upon WA, and it is nothing but molality. So we have delta TF is equal to KF into M. So what we see, KF जो है वो तो आपका है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट. कई बार क्वेश्चंस आता है डिफाइन क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट, तो हम कहते हैं इट इज इक्वल टू डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट इफ कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन इज 1 मोलर, यानी कि मोलालिटी आपकी कितनी है 1. इस समय ये दोनों इक्वल हो जाएंगे. एंड इसकी यूनिट हम पहले भी बात कर चुके हैं प्रीवियस में, किसमें, मोलार एलिवेशन कांस्टेंट में. सेम यूनिट है केल्विन केसी पर मोल. अब क्योंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है मोलालिटी के, तो हम कह सकते हैं इट इज एन अगेन अ कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, बिकॉज कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज आर दोज व्हिच डिपेंड्स ओनली अपॉन द नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स. अब बच्चे आपसे एक और क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हम विंटर्स में स्नो होती है रोड्स पे, तो हम उस पर NaCl स्प्रेड करते हैं. क्यों? अगेन द रीजन इज डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट. आप जब उसमें NaCl ऐड करेंगे या स्प्रे करेंगे तो वो उसको फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर को लो कर देगा और वो मेल्ट हो जाएगा. अगेन हम देखते हैं आइसक्रीम बनाते हुए कई बार घर में मम्मी उसके अंदर ऐड करती है सॉल्ट. ऐसा क्यों? सो दैट जो आपका ये प्रोसेस है फ्रीजिंग, आपके अगर एकदम ऑटोमेटिकली आप फ्रीज कर देंगे तो उसके अंदर आइस क्रिस्टल्स आएंगे, तो प्रॉपर आइसक्रीम नहीं बनेगी. इसको डिले करने के लिए हम थोड़ा सा उसके अंदर सॉल्ट डालते हैं एज अ एंटी फ्रीजिंग मिक्सचर. Thank you. That's all for today.